Kātahi anō te hui tuatoru a te kāwanatanga e pā ana ki ngā tika ki te wai, ka tīmata noa ki roto o Whanganui. Ko te tino kaupapa ka kōrerotia, ko Shares Plus, he kaupapa e tohatoha hea whare pūngao ana ki te Māori. Kāre te kāwanatanga i te whakaae ki te kaupapa nei, engari hei tā rātou e tutuki ai te ariā o te ngākau pono, me whakawhiti kōrero tonu rātou ki te iwi Māori. I tū te hui tuarua ki Taupō i te ata nei. Ko Te Arawa me Tūwharetoa ngā iwi i hui ai ki te kāwanatanga. Taihoa tātou ka kite he aha ngā hua i puta. Engari tuatahi kia kōpere atu tātou ki Whanganui, otirā ki te hunga e pēpeha pēnei ana, ko au te awa, ko te awa ko au. Anei rā a Raiha Johns. Kei muri i a au te rūma e tūtaki ai te Karauna me ngā iwi o tēnei takiwā, arā a Tamaūpoko, a Hinengākau, a Tūpoho, a Te Āti Haunui, a Pāpārangi, a Ngāti Apa me ētehi atu anō hoki. Nō te ata nei kōrero ai au ki te māngai o te Poari o Te Awa o Whanganui. Hei tāna ka kore ia e ohorere mena ka kore te Karauna e whakarongo ki ā rātou hiahia. Te awa o Whanganui, te oranga o tōna iwi. E ara i te mea ko tēnei awa e wai noio, e papa noio, e kirikiri noio. Ko ōna awatanga katoa ka kōrerotia e te iwi, ka wāwātia i roto i ngā tau. hei ngaungau mā te whatumanawa te Karauna. Ko Gerard Albert te māngai mō te Poari o Te Awa o Whanganui. Kahore rātou e whakaae ana ki a Shares Plus. Kāore e take, kāore e kōrero a Wanganui e pā ana ki aua ia, ki tēnei āhuatanga e kōrero ia nei ko te Shares Plus, kua kore e kōrero. I te mea, ehara tēnei awa i te awa noio, Kua mutumutu ia tēnei awa e ngā whakaaro a tauiwi. I takahi au i te huarahi ki te pātai ki te hapori mena ka tae atu rātou ki te hui. I probably would have been there today if I knew the time frames and stuff like that. Did you know about the water hui? No, I didn't. If you knew, would you go? To the water hui? Yes, I would. One of those dams is sitting on land that I own. What is your relationship with the river? Uh, I am the river. Te āhua nei he waimarie te iwi i mōhio te poari ka tū tētehi hui. He aha ngā take ka whakatakotoria i mua i te Karauna? Um, he titiro, he whakaaro, me whakaora ai te kupu i runga i te pai te tika te rangimārie. Maringa nui me mōhio te Karauna e ara i ta mea ko Wanganui ngā mōkai a te Karauna. E toru hāora te roa o te hui. Wai ka hua, wai ka tohu. Raiha Johns, Te Karere. A tērā wiki tīmata anō ai ēnei hui, ka tū tētehi hui a tērā Wenerei ki Te Kuiti, mō te waka o Tainui te iwi o Maniapoto. Scotty. Raiha Johns tērā e te iwi i Whanganui.